Moi shawng de, shu tek kanu langai mi gaw, nga hkang kaw ing nga ai hka hta di di bang nna, shu kasha ni kraw wa sai. Dai shu kasha ni gaw kanang de mung n pru yu, hpa hkrung kanu mung n mu yu nna, kanu chyu sha kaba dik, n-gun ja dik re, ngu kam nga ma ai. Kanu mung dai hku sha sharin ya ma wu ai. Lani mi hta shu tek kanu lusha tam hkawm ai aten e, ngau loi kanu gaw shi a lam hku lai ai ngu yang, hka laing kasha na, shu kasha ni hpe n mu nna kabye hkrup wu ai. Shaloi, shu kasha nkau mi bu she male rai si mat wa sai. Shu kanu bai du wa ai shaloi, shu kasha nkau mi si taw nna, hkrung nga ai ni gaw hkrit gari hkrap rawng nga ai hpe mu kajawng nu ai. Dai majaw, kaning rai byin lai wa sai hpe san yu wu ai. Shu kasha ni mung, "Nu e, dai ni gaw anhte galoi mung n mu yu ai, grai kaba ai mauhpa kanu langai mi e kabye ai majaw, an hpu an nau nkau mi si mat sai, grai hkrit ga ai law," ngu tsun ma ai. Kanu mung, mungkan ginra e shi hkrai sha kaba dik re ngu tsun da ai majaw, shi a hkum hpe shabawng dat let, "Ndai daram kaba ai i?" ngu san wu ai. Kasha ni mung, "Nu e, dai hta grau kaba ai law," ngu htan ma ai. Shu kanu mung, n-gun bai dat nna hkum hpe shabawng dat timung, kasha ni gaw, "Nu e, dai hta grau kaba ai law," ngu sha htan ya ma ai. Shaloi, shu tek kanu gaw masin pawt let, hkum ting shaja nna, n-gun tup shadat shabawng ai ngu yang, ga kapaw nna si mat sai.